Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuakzia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuakzia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuakzia ding, Zogam mailam kalsuanzia ding le Zogam kimakaihzia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, i dam kim tek hiam? Tuni-in ah mun tuam gam tuam a om mate, a kithehthang Zomite tuni-in ah hih ko i omna USA gam panin ah, i damkim tek hiam ci-in ah, a masa in ah hong nohset nuam ing ei. In ah zingsang tung maw, zingsang tung hi ding, tho tungtung a hong en zong om ding, hong ngai zong om ding, tua khit ciangin ah lum nuam dekdek a lupkawmsa hong ngai zong om ding maw, tua khit ciangin ah manphet khawng, tua khit a phet cih a tuam in ah om ding hi zah, ei pen ni khat vei kipan thei kik ahih manin ah i damkim tek hiam ci-in ah ko hi teng a, Zoom sungah a tu teng khempeuh in ah a masa in ah hong nohset masa ung ei. In ah lungdam ei mate, tu-in ah, i nidang sangin ah i Pasian in ah thupha hong pia mate. In ah mi tampi takin ah Zomi i hihna zong tampi tak semsem, i konte zong zaknop semsem, tua khit ciangin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah mailam ah mate hih sangin ah nasia zaw dingin ah, tua khit ciangin ah hih sangin ah thuhoih tampi tak zazaw in ah, tua khit ciangin ah hih tengah fan zon kul lo in ah zong mate i gam sungah mipil misiam tampi tak om ahih manin ah fan hong zon kul nawn lo ding a, i gam hong kipuah ding a, i lunggulh mahmah mate USA gam sangin zong a nuam zaw dingin ah Pasian in ah i gamah nopna khatvei hong tungsak kik ding hi cih tuni-in ah a masa in ah gen nuam hang in ah tuni lungdam maw. Hong en khempeuh tung le like, share mate comment hong piakte khempeuh tungah lungdam. Tua khit ciangin ah i theihsa mah bangin ah hih pen fundraising hi maw. Fundraising ahih manin ah mangngilh kei ni maw. Ahi zongin ah hih teng manin ah thuhoih nono tampi tak hong kigenkhia zel ding a, tuate pen, mailam ah i khantoh nading. Tu-in ah den a i Zogam Charter bang mate khatvei i ngaih a zong kitel lo maw. Tua hi ciangin ah, Zomite gam koi tan hi a, Zomite koi teng mun ah om hi a, mate koi teng huam ding hi a cih khawng maw, i Zogam Charter in hong gen a. Tua khit ciangin ah, a diakdiak a tu laitak a i buai mate, i hih, tu laitak a ki-ukna cian om lo maw. Tua ahih manin ah hihte pen ko na leng zong pen fundraising hi in ah, ko zong a sem pak maw, a man kawmkawm, a man sunsun teng pen man hunhun ah hong ding vat hi in ah, ni khat ni ciangin ah, deihtak a Pasian in thupha hong pia a, i gam sungah daihna hong om tak ciangin ah, hih Kawlgam buaina daihna hong om tak ciangin ah, ko teng zong hong ding nawn lo ding maw. Bang hang hiam cih leh, hoih taka thukhun hong kibawl ciangin ah ko zong pa thei, hong pa lo thei maw. Tua hi ciangin ah hihte pen serious taka, tu laitaka a uk i makaite pen serious taka la lo dingin ah, aw, a kisap laitaka sing om lohna a gua kizang a cih mah bangin a kizang kal pak hi ei ci-a i lungsim ah koih in ah, i Zogam taktak mate a len ding, a kem ding taktak pen tu laitakin ah, a kician mi kikoih nai lo ahih manin ah, i Zogam a kem ding, a len ding pen tuni-in ah ei le kei le nang hi phot maw. I Zogam a daih nadinga pen kei le nang i kepna tawh bit dinga, kei le nang i sepna tawh, tuni-in ah i Zogam khangto ding hi. Tuni-in ah i Zogam sungah a kem bit ding, a kumpi ding pen kua hiam cih leh nang le kei i hih manin ah lungsim picing, ngaihsutna picing mikim in ah i neih ding tu laitakin ah thupi mahmah ding hi cih a masa in ah gen nuam hang. Tuni-in ah, sing om lohna gua kizang ahih manin ah, tuni-in ah nang le kei in ah lungsim picing i neih kei le pen i Zogam pen kitamtam dinga, nawngkai tektek ding maw. Ahi zongin ah tuni-in ah mate, a kipat tung sangin ah tuni Facebook khawng a i et ciangin ah i lungsim pen nakpi taka picing zaw maw. Tua hi ciangah tuni-in ah tua i picinnate ni khat khit ni khat khanto leng i a sawt lo a i lunggulh maw, i lunggulh daihna hong om ding hi. Tuni-in ah, en Kawlgam kumpi i deih loh laitakin ah, tuni-in ah eite hong buaisak CNF te maw, tuate pen tuni-in ah kum tampi tak hong buaisak hi. Ahi zongin ah Pasian pen lamdang Pasian ahi mah bangin ah Pasian in ah Israel mite a kisap hunhun in ah Egypt gam panin a paikhiat uh ciang mate, a kithuahpih bangin ah Pasian in ah hong kithuahpih in ah i piakna, Sia Mung Tawng pau kawm ni maw, i ngahna, ka ngahna tawm lua, ka zatna tam lua ci mate, i piakna sangin ah i gualzawhna pen tam zaw den kei e. Tam zaw den kei. Pasian tua pen kua hiam cih leh, aw, Pasian in ah i nasepna pen thupi sa ahih cianga i ngahna, i piakkhiatna sanga i gualzawhna pen hong tam den kei, hong tam den kei ahih manin ah tuni-in ah tuate pen hong piankhiatna koi pan hiam cih leh nang le kei lungsim i kituahna pana hong paikhia hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim deihtakin sungkhawm lai hi leng, hih sangin ah gualzawhna lianpi hong piang zaw lai ding a, bawngnawi le khuaizu i kam sungah hong luang taktak ding hi cih a masa in ah thuhonna in ah nei nuam hang. In ah lungdam mate, tuni-in ah hih tengah a gente zong thupi maw, a Zoom a lutte zong thupi. Tuate sangin a thupi zaw kuate hi lai hiam cih leh mipite hi hang. Lai pana hong ngaihsak ahi zongin ah tuni a man lo napi in a man hunhun ah hong ngaihsakte zong thupi maw. Tua ahih manin ah tua i ngaihna, i zakna tungtawnin ah i lungsim tampi tak hong kigawmkhawm thei ta a, i nasepna zong tangzai tektek in ah, hong nuam tektek in ah, hih teng panin ah zong nuihna, maitaina hong kilak semsem maw. Tua ahih ciangin ah tuate pen koi pana hong pai hiam cih leh mipite in ah nong itna uh, nong it, nong luankhiat uh itna, nong piakkhiat uh itna maw, tua hanga hong pai hi in ah tuni-in ah i galzawhna, i gualzawhna pen kuate hang hiam cih leh ei mipite hang hi. En ah i lungsim, i neih sunsun mate, meigongnu i piakkhiat bangin ah i neih sunsun i piakkhiatna tungtawnin ah gualzawhna ni khat khit ni khat kingah in ah a lamdang, i gualzawhnate i ngaihsut ciangin ah lamdang in ah lamdang hi maw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah a lamdang eite tawh hong omkhawm Pasian, i neih Pasian tuni-in ah khahsuah het lo in ah, i cihtaknate khahsuah het lo in ah mapang khawm semsem ding hi hang cih tuni-in ah a masa in ah gen nuam ing in ah, paupau leng a thupi zong kimangngilh kha thei ahih manin ah, ZPCC in ah pen hih i Zogam salphate in ah hong nutsiat sim in ah hih a piakhia nuam mate, a piakhia nuamte in zong mimal a i piakkhiatnate a tuamin hong kikhaksak a, tua khit ciangin ah hih mipi in ah i kigawmkhopna, i piakkhiatna sum panin zong dollar 1000 tawh mate, i hong nusia salphate kikhak den ahih manin ah, tua ahih ciangin ah mipite in zong i theihsa hi ta leh khatvei hong theisak kik nuam ing. In ah hih i sunkhop i sumte tung panin ah, nisim in ah fundraising hong kidonna pan ah i khiatnate tung panin ah kigawmkhawm a in ah, salpha khat in hong nutsiat ciangin ah, i dahna, i kitheihpihna tam ei ci hi lo in ah, 1000 tawh kitheihpih den hi cih zong i theih ding ah mipite in ah tungah a thak in ah hong phawksak nuam ing in ah, tua ahih manin ah nungah hong nusia i salpha Lianpu a sawt lo in ah, ZPCC te in ah, mipite in ah mate, ko bel a min, ZPCC pen a min pua hi in ah, mipite in ah i galkhopna pen March kha a kikhak ding a, tua khit ciangin ah a mimal in a gal nuam zong om i hih manin ah honpi khat in zong khak khin maw. Aw, a mimal in ah ken zong pia nuam ing a cih tuate pen a tuam ahi maw. Tua ahih ciangin ah March kha a bei ciang kikhak ding ahih manin ah a mimal in a pia nuam laite in zong hong gen un la, a mimal in ah kipia thei hi cih zong tuni in ah hong gen nuam ing. Tua mimal ah i piakte le ZPCC pan ah i gawmkhop ah i piakte pen March kha bei ciangin ah Tang Lianpu i a nu le a pate tungah kikhak ding hi cih tuni in ah a masa in ah hong theisak nuam ing. Hello, hello. Tuni in ah i piakhia ding in ah, i kigingte thiam maw. Tuni-in ah i lak ding i gam sungah tampi tak om lai ahih manin ah, tuni-in ah ei pen tu laitakin ah i theih tek mah bangin ah, Kawlgam mate, Kawlgam ah ei a i buaipih pen ahi. I gal dingah i lamet loh i buaipih pen kum tampi tak i buaipih hi mah ta leh, tutungah i buaipih mahmah ahi CNF te mate, tuate i dokhiat nading ahi zongin ah, i gam sung i hut nading ahi zongin ah, tuni-in ah ken i gam ka hut nadingin ah, tu kha in ah sum tua zah pia nuam ing a citen zong mate, guai hong pia thei uh ci. In ah, aw, ka piak kicing nai ken ci, ci maw. Tuni-in ah i ngaihsun in ah mate, ken tuni-in ah a thakin ah panga uan nuam ing ci-in ah, a pau uan nuam tu kha ah, a beisa i piakte hi lo maw, tu kha a thak ah a pau uan nuamte zong pau uan thei maw. Tua khit ciangin ah, ZPCC ten zong mate, i cia, i nget ngeungau zong hoih tua, nop den tuan lo ahih manin ah, ci-in ah ticket kibawl leuleu maw, tua pen ticket kibawl leuleu ahih manin ah, tua a lei nuamten zong nambat pen 00 pan kipan maw, 01 pan hong kipan ding a, 99 ciang hong tawp ding maw. 99 ciangah hong tawp ding in ah, tua ahih ciangah tua 99 ciang a bei ciangah pen, tua teng i lei khit gaih ciangah pen me kiphauh pan ding maw. Tua pen me kiphauh ding in ah, a khatna pen dollar 1500 hong hi ding maw. Tua pen dollar 10. Ticket khat ciangin ah dollar 10 hi in ah, tua pen ticket 5 na lei nop le zong kingah, ticket 100 na lei nop le zong kingah, 200 na lei nop le zong kingah maw. Tua pen nang i lei nop zahzah kingah hi ci. A nambat zong kitel thei maw, tua teng i lei khit. Gentehna banga, tuni a i lei khit leh zing ciang kihong pah ding. Kha thum a i lei khit nai kei le kha thum a zong kihong lo ding maw. Tua ahih ciangah, tua a kihon ding pen a ni kiciangtan lo. Ei tengin ah i lei khit baih le kihong baih ding cih dan hi in ah. Tua ciangin ah, hih pen, a thumnate zong mate 100, a nihnate 100 hi in ah. Tua ahih ciangin ah, tuni in ah a lei nuam ten zong hiah ken tua nambat deih ing ei cih ahi zongin ah, i om leh comment ah hong pia un la. Tua khit ciangin ah, a diakdiak in ah Mali lamte pen hong thahat in ah, Mali lam ah makaite in ah, Mali adingin ah amau Mali sum 100 mah tawh hi ding maw. Mali sum 100, Mali sum 10 hi ei. Mali sum 10 hi ding in ah, a pauh leh Mali sum 1500 ngah ding maw. Tua ahih ciangin ah, ahi zongin ah, ken Mali lam a hi lo in ah hih USA a pen dollar 100, dollar 10 tawh lei nuam ing ei na cih le zong kingah. Ken ah Mali a 10 tawh lei nuam ing ei na cih le zong kingah maw. Tua ahih ciangin ah, tuni in ah, me om hi maw. Tua USA a tawh kibang maw, Mali a zong na bei baih. Tuni tak a na bei vua le zing ciang phauh ding hi ziau. Ci dan maw, tuni tak a na lei bei vua le phauh baih ding, na lei bei hak vua le phauh hak ding maw. Tua ahih ciangin ah, tuni in ah, hihte pen ei lam pan a zong ngah ding maw, tua khit ciang a, ei lam pan a zong piakhia ding, la ngah ding, la piakhia ding cih dan hi in ah, tuni in ah, tawmvei khat, ticket deih khawng i om khak le i hong phot dia. In ah comment ah, hiah mi, tuni in ah hiah mi 10 tu in ah maw. Ticket a deihte in ah hong at vo maw, hong at vo na a nambat uh, hong at un la. Hih i Facebook pan a mate hiah i ZPCC Facebook a leu cin. I sensan dan pen maw, mek leng kimek leng pen e, kilei thei ziau e maw. Tua ahih ciang a, Zomite pen na khantoh lua maw tun. I ticket bang mek suk ziau leu cin. Hong lem ziau e maw. Tua ahih ciang a, tuni in ah, a sawt lo a, Pasian in thupha hong pia ding, hih teng pan a fundraising ci-in ah awdawt zong kul nawn lo ding in ah, Zomite sungah mipil misiam tampi tak om ahih cianga, tuate in ah i Zogam i puah nading, i zun nading vai hong hawm ding in ah, tua ahih cianga tuni in ah i gengensa mah bangin ah i piakkhiat theih laitakin ah zong maw, i piakkhiat ding thupi mahmah hi. Tua ahih ciangin ah tawmvei khat hong ni maw? Hemvei khat hong ni ei. Na hiah comment tawlkhat en phot ni maw? I deih a om leh nambat dong ka at vo tun na hiah na en nung ei. Nambat maw, ken tua nambat deih ing ei. A kipan ding pen maw, bembem pana kipan ding ah, bembem khat, bembem nih, bembem thum maw. Bem, bem, bem maw, bem, bem, bem pana kipan maw, bem thum vei. Tua cianga bem, bem nih, bem, bem thum hong hi ding maw. Tua pen a tawp ding leu, a tawpna nambat leuleu cianga kua, kua, kua a tawp ding maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i nambat i deih dan ki-at thei nambat thum, mal thum hong hi ding maw. Mal thum hong hi ding hi cih hong gen nuam ing ei. Pi Ta Kim, Malaysia koi pana kilei ding? Hong dawng thei vat dia. Oh, Malaysia pan, Malaysia pan kei ciang i phot maw, lei nading. Oh, lo lo se, Pu Pi Ta Kim kiangah hi phot ei maw. Amah na contact vo. Hello, hih ticket bek hi lo maw, dena ka gen. I Lianpu kal nading mate. Tuni in ah a pia nuamten zong hiah comment ah ang gelh thei maw. Comment ah ang at thei hi uh teh, ken tua zah pia nuam ing a ci ahi zongin ah, a mimal in ah i nong ho nop vua le zong mate hiah ZPCC makai khat peuhpeuh hopih thei in ah hong khak thei hi uh teh ci zong tuni in ah kigen nuam hang ei. Hello, hello, Zomi. Hih teng Pu Thong Zam om lo maw ci maw? Amah bang hiam cih leh a om lo hi kei, hiah om mah maw, Zoom sungah om in ah, ahi zongin ah hiah Lai Siangtho sungah mate, Jeremiah in ah, Jeremiah mah hiah i khut langkhat ah mate gal do ni in ah, i khut langkhat ah namsau tawi ding in ah, khut langkhat ah mate kulhpi ciang ding a cih dan in ah, hih teng a ong lutte ci mai ni maw. A man hi lo in ah khut langkhat ah i nek ding na sem in ah, khut langkhat ah Zomi i itna tawh na a kisem ahih manin ah, hih mawtaw hawl kawmkawm ah zong ong lut om maw, nasem kawmkawm ah zong ong lut om maw. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah i mel a kimuh ding, i nasep kawmin a lem loh hun om ahih manin ah, tua hang a zong ong kidawk lo hi zo mai thei maw in ah. Tua ciangin ah om lo cihna hi lo, kitutek maw. In ah inn sung nasep kawm, i nuntakna nading nasep kawm in ah hih Zomi a dingin ah na a kisem hi cih zong mate kitheihsak hang ei. Tua ciangin ah tu in ah Pu Peter Kim in ah mate a gen nop a om leh genna ahi zongin ah, a dangte in ah ahi zongin ah mate a banbanin a gen nuam i om leh gen tek ni in ah, tua kikal sung tengin ah mate comment ong at tek vo, na comment uh zong na en en ung ei cih a masa in ah gen nuam lailai ing ei. Hello, hello. Zomite, dam tek hia? Pasian thupha tawh tuni kimu kik in ah, gengen ta mah bangin ah, man lo pipi mah in ah, man lo pipi mah, lam pai kawmkawm, lo puan kawmkawm mah le na sem kawmkawm mah in ah, thu le la, minam le gam i veina tawh kong kigen, hong gen ciauciau ding ka hih manin ah, na ngaihsiam un. Bang hiam cih leh, ei Zomi sungah tu hih bangah phaiti kituhtuh mah le, hih sungah thu kigengen phaiti kituhtuh mah in ah, ahi zongah pawlkhat in bil langkhat ah za in ah, bil langkhat ah pai kisak pahpah in ah, a khuak sung in ah tham ngei lo maw. In ah, zan ni in ah ka thugente tawh khat hong kuah pha kik hi leng. Pawlkhat in ahi Zogam galkapte pen, Zogam galkap mangte pen galmai ah a puan tangtang ding in ah, lamen mawk in ah, lamen mawk in ah, tua pen hi thei lo thu hi a maw. In, ana ka gentehna khat pen gen phial kha ci ni. Tulaitakin ah AA te a dingin ah, amau galkap mangpipa bang pen i theih ding a maw te. Ton Min Nai bang amah pen galmai ah om lo in ah, Then gam khawng China ahih kei leh Thailand khawng panin ah galkapte kon tawl hi. Bang hang hiam cih leh galkap mangpi i cih pen galmai ah om ciang a lauhuai e maw. Galkap mangpa kiat leh a vekpi a, a vekpi a, a nautang teng zong a vekpi a zong a kia thei. A lungkia thei, lungneu in ah galte lel thei, galte mai ah kipia thei maw. Tua dan dinmun ahih manin ah galkap sungah, gal sungah pen amah galkap nautang mi 10 bang i thah, mi 10 bang sang a galkap zalian khat pen galte ip lai zo ahih ciang a, tua hang a galkap mangte pen amau munbitna om maw. Munbitna om in ah, munbitna pan a amau control uh. Tua dan hi in ah, ei Zomite in ah, ei galkap makaite pen galmai ah om lo a bang ci hiam, meidawi hiam, koi ci hiam, meidawi hi leh pang nawn kei uh hen, a nuai a te koih uh hen ci a ngeina hi lo, tua pen galkapte maw. A taktak a ci ni ci leng, galkap mangpa pen galmai ah a om om ding hi nawn lo in ah, ama nuai ah a muante in ah galmai ah a makai ding hi ta zaw ahih manin ah, tulaitak a Zakhaite i galkap mangpa dan in ah munbitna om ding uh hi. Tua ahih manin ah hih bang a tua uh gen in ah, galkap mangpa meidawi hi, amah hang gal kilel den hi cih pen, i gal lelna pen galkap mangpa hang hi lo zaw in ah, i gal lelna ahih leh eite in ah online sung panin ah kam sia, kam hoih lo, kam kha khawng tawh ahi zong mate. In pau in ah, i pau ciang ei le ei kisel in, kisia in, i kisiat ciangin ah mipite in a bang ei le ei lawmlawm bang kisia, hih bang neng mong ahi leh ka pa thadah, ka kihel thadah ci-in ah mipite thadah in ah, hih bangin ah, Zogam galkapte a ding sum le pai i donnate pen thanem maw, kithanem a pia nuam om nawn lo. Tua pen bang hang, ei le ei khat le khat kisia. En, tuate tua ci hi ci-a kigen ciacia, kigen ciacia in tua pen mi pawlkhat a thadah mahmah maw. Tua in ah i hat nading pen hong hat lo sak banah Zogam galkapte zong a lung hong nem sak maw. In ah tua dan hi lo zaw in Zomite pen i kithap pen ahih leh Zogam galkapte a ding thu ngetsak ding. Amau muhna khawngah online khawngah kei a kipan mah le, kei zong mailam a kipan hong, tua kipan in ah hong pilvang ta ning in ah, amau Zogam galkapte thanem theih nadingin ah ei le ei kitotna ahi zong, kiselna ahi zong mah le, online sungah kikhahkhak nawn het loh ding. Amaute thapiak, tha pia ding, thang hat lo lawm, no hangin ah Zogam hong pal lun ding hi. No hangin ni khat ni ciangin ah Zogam hong pal lun ding a, tua hun ciangin ah note mah in ah a masa a ne kha pen ding hi ciangin ah, hoihtakin hong hanciam in, hong lungkia kei in, haksatna om mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian muang kawm le minam nong itna in ah, na mipihte nong itna in hong hanciam in ci-a Zogam galkapte tha pia ding. Tua ciang Zogam galkapte peuhmah ei a ding a huangkham a thau i thau tang mai a kipia ahih manin ah, a mimal khawng a mah le, va ko, va khawl in va ko gop ci pawlkhat khawng om thei ahih manin ah, tua dan hin hamsia ahi zong, kamsia ahi zong mah le, phuisam cih khawng zong zang kha lo ding hi hang. Phuisam i cih pen thuak lahlah mahmah maw, i mawh i khial kei hi zong a, phuisam i cih pen kithuak lah mahmah in ah, natna satna zong kithuak kingah te ahih manin ah, Zomite pen a masa penpen i kiphuak khat ding ahih leh Zogam galkap ei a ding a nang semte pen zahtak in ah, it bawl in ah, thupha pia in ah mah le, amaute phat bawl in ah, thanem loh nading un ah thu gen cih ding. Tua kitam pen in ah, tua khit ciangin ah amau a dia sum le pai zonnate ah zong phaltaka pia khin i hih khit nungsang pen amau khut sungah amau a zat nop ua le zang ding mai. En kankan nawn lo ding. Tua ciangin ah gentehna in ah tua a nisim, a bangsim, a tasim a om phial zongin ah ei sai ding hi nawn lo maw. Tua pen a nisim a, a tasim a om a le, a zangsim a om le, amau le Pasian a kisu ding hi ziau. Mipite in pawl kawsa tawh a thalawh, a nek tangtang, dawn tangtang a, a piak sum le pai pen a nisim nuam, a nisim ngam a om le bel amau le Pasian a kisu ding hi ziau maw. En gam le nam amau a pia hi lo zaw in gam le nam itna tawh i piak khiat khitsa ahih manin ah, phaltaka i piaksa ahih manin ah, en va saisai nawn lo ding hi hang. Kei bang zong ci mai ni in ah, ka piak zong tonpi khat om ding. A hiang ken tuate ka lungsim a koih nawn lo. Bangzah piak ka hiam zong ken ciamteh nawn lo maw. Tam khop hi ding. Tua ahih manin tua pen itna taktak tawh i piak hi. Itna tawh pia lo a, ahi min neihna tawh pia nuamte in ken tua zah bang pia veng e. Ahih kei leh million 1 bang pia veng e maw. Lakh 1 bang pia veng e cih dan khawng ahi zong mi pawlkhat in ciamteh thei maw. Tua ahih manin ah Zogam le Zomi itna tawh na piakkhiat, i piakkhiat sum le paite pen a tuntunna kan nawn lo sa dingin, a khualpi ah a na zangte in ah hoihtaka a zat theih nading, a nek theih nading un ah, si le sa thang ui tanga a zat theih nading un ah thupha pia thei ding hi hang. Tua tu laitakin ah Zogam sungah i theihsa mah bangin ah, ka gengen lo mah bangin ah, Zomi khempeuh in ah, ei thu ei late khawng ahi zong mah le, ei thu ei la khawng tua lai gal kikap ei, tua lai mun ah tua thi ei cih dan khawng a gengen in ah ahi zong ah, i galte i omna khawng pen kigen khol lo e maw. Ahi thei leh ei lamte, ei ate omna pen gen lo zaw ding in ah, ei ate koi lai ah om. Gentehna in Tuithang ah om, Tungzang ah om ahih leh gen phul lo. Ei ate om omna gen phul lo. Ang galte tua lai ang pai ei cih na theih nak leh a manlang taka online ang khah pia lianlian maw. Tua danin hi le hang pen ei a ding a hat nai ding. En pen le ngat le gamtat in ah, i galte ang pai i theih nangawn zong pen gen ngam lo, gen khia lo. Ei ate omna teng khawng peuh galte theih dia online sung khawng ah ko lak in ah, i kapna khawng om in, tua zahzah, ei ate mi li mi nga le amau a 10, sawm khawng cih khawng zong gen kul lo e maw. Mailam ah online sungah i ciapteh mahmah ding a kisam mahmah. Tua pen kul peuhmah lo. Ei a te sawm a za ahi a khat ahi zong ah, galte tawh i kap ciang a pai dah pek a, ai te de. Tua ahi cia upmawh thu khawng zong gen kul lo. Ei a te zong maw, galte zong gen kul lo. Gal le gal le ciang a, a phazah le phazah amau a kimai tua hi lel maw. Tua zong online ah i pilvang mahmah ding. In, ei a te sawm a zong a bang a zong a za a zong gen kul mahmah lo hi. Online pilvang ni. Tua ciang makaite na pa, thu hong pia in a, order hong pia mate. Na tua cio, na tua cio cia makaite phalna om lo pi na. Online kitul mawh kei ni, kiban tausak kei ni mate. I sawk lo ding tan san sawk kei ni. Makaite na statement hong bawl ding bang ahi te pen, thu suah ding bang ahi te pen, bang hun a suah ding, bang hun na kile kilawm ding, koi ci suah ding te ahi zong, a thu saupi tak ngak kawm a hi a, tua khit ciang a hong suah pan ahih manin a, makaite ngak ngeingai dia, kisaipihte ngak, ei khawng bang kitul mawh te lo ding. Ei khawng thu tel lo pi khawng bang kitul mawh a, ei theih sunsun, ei theih sunsun nangawn a man nai lo, a dik lo nai lo thei maw. Tua khawng bang aw te na nungsang ciang a, thu dik lo ahih lam kithei in thiat kik nem nung cih dan khawng sang a, a kha khat bang ahi pial zong a, thu dik hoih tak a kan phot ding, tua khit ciang a i kha pen manpha zaw hi. En makaite kha mah, kisaipihte a kha mah, online tengah i vat kha mang ciang a pen, a zahta mate, a limna pen hong peng. Mite zaknop zang sa bang khat, zaknop nawn lo. Tua ahih manin a Zomite zong online mah zong pilvang ding hi a. Tua ciangin a, ka gen gen sa mah bangin a, Zomite pen tu laitakin galte hong um cih, galte sak khang a om in a, ai galte hong um cih bangin a, tua ahih manin a, eite pen Zomi kampau, Zomi ngeina zang khawm, beta phungsa mate, phungsa makta vive hi manin a, kuamah kipai kei thei lo, kuamah kinawl kin thei om lo hi manin a, tu le tu in a, i deih a kibang kei a, i support a kibang kei ahi zongin a, ni khat ni teitei ciang Zogam sunga omte pen Zogam sung mah teng khawm veve ding hi hang a, Zomi a kici khempeuh pen Zomi, Zo ngeina te a zang khawm ding, a zang khawm kik ding te ahih manin a, tu tadih a i kisang khial, a i kisang thei nai kei ahi zong mate, pawlkhat in a kap khat a i tuk nai kei zongin a, pawlkhatte kampau zat, zang pak le hang, kap khat a i tuk pak nai kei ahi zongin a, kap nih kap thum a, kap teitei in a tuk dong i kap ding cih gen, ka gen nopna, khat vei i kigen ciangin a tel pakpak lo in a, nih vei thum vei mah gen ding. A tawpna pen thu tawh i gengen a, thu tawh i kihilhhilh a, i kisan ciam kei ahih leh, tua bel a tawpna i lutungah hong tun ciang, mi hong gen pen, tu laitaka thu le la tawh i thuak ma hong kigen pen i telsiam kei ahih leh, namdangte in hong tuah cih ding hi, namdangte i bel a le hong tuah cih ding hi, hong hua cih ding uh hi, tia i gente pen i tungah hong tuk ciangah kipil pan ding maw. Tua ahih manin a, tua in kam tawh thu hong kihilh theih kei leh i thuakna panin a kipil pan ding ahih manin a, tua hun ciangin hoih takin ngak in hi leng, i Zogam pen ni khat ni ciang ei teng mah i control ding, ei teng mah in i ut ding, suak ding hi. Gen sa mah bangin a, i Chin, ei gam sungah mate, Zogam sung bangah ci ni ci leng, tu dinmun pian a, Manipur a gam, sanggamte buai dan, gamte zong nidang in a Kuki le Zomi pen kibuai, tualgal nangawn piang ngei uh hi maw. Ci le sisan nai kan luang le ban tampi tak bei lo hi. Ina, ahi zong na, tu tung tak ciang ina, Meitei kal hong om tak ciang na, Meiteite in no Kuki hi uh teh, no Zomi hi uh teh, ci hong khen het lo ina, Mizo na leng khen het lo ina, a ban tang takin Naga sim lo pen hong vik to ziahziah mawk uh hi. Tua bang vik tak ciang ina, kipumkhatna hong om mawk hi maw. Meiteite, Meitei gal do ding ina, online ah ci mai ni, gal mai ah, Kuki ta le, Zomi ta le, mate, Mizo ma ni ta le, vekpi ina, Meiteite pen, i thau ngatna pen hong kibang mawk ina, Meiteite kido khawm mawk hi. Tua mah bang ina, tua galte CNA te ina, CNA te in Zogam sungah hih banga na hong sepna pen, tua pen a kipatna, a kipan ina, mailamah bang thu hong piang ding, tua sangah over zaw zong piang ding, CNA te ina, ni khat ni ciang ina, Hih Zomite peuhmah i kimaisak mang kei a leh ei a ding nawngkai cih dan dinmun dong tung in ah, i minam bup a om leh i thautawite bek lo in ah, a khua khua i theihsa mah bang tun Buksil khawng a bang Zogam galkap support te khawng na mansuk gawpgawp e maw. Tua dan dinmun hi in civil war pen hong nai mahmah ta maw. Tua hi in ah, nam khat le nam khat kidona hong nai mahmah ta ahih manin, tua hun ciangin ah pen, i pawlkhat in tua Zogam galkapte pen, i Zogam galkapte i gal, CNF te pen Zogam galkapte gal bek i sak laitak hi in ah, ni khat ni ciangin ah mawh nei lo, i mawh nei lo honpi khat mate, i mipite hong thah hun ciangin ah, tualgal hong tun hun ciangin ah, tua hun ciangin ah, i tu laitaka CNA a na pawlpih kha thautawite ta leh, Zomi tawh a pangkhawm lo, Zogam galkapte tawh a pangkhawm lo, Zogam galkapte a langbawl kha thautawite ta leh, ni khat ni ciangin ah i lawmten Meiteite danin ah, no Zosuan vive uh teh kilamdang kei uh teh, ahih kei leh no Zomi veve uh teh kilamdang kei uh teh cih tawh lawmten thau i thautang ei lam hong ngat in ah, bawl mek in ah hong mek hun hong tung ding ahih manin ah, tua ma in ah hoihtakin pil ni. Ahi hang tua ma in i pil theih kei ahih leh i pumpi tawh i tungah haksatna hong tun in ah, ei mahmah in i tuak ciangin ah i pil pan ding ahih manin ah, Zomite pen khat le khat tu bangah kigal bawl hun hi lo in ah, i gal kua zaw hiam, i minam hong suk kimit sawm kua zaw hiam, i minam sung hoihtaka i kep zawh ciangin ah, tua i gambup ah level ah i tai zaw ni cih lungtang nei le hang. I theihsa mah bang mate tu laitakin ah, en tawlanzi vai pen a bei hi ta. Tawlanzi vai pen a bei hi ta in ah, minam vai a mi pai pai ta tun Kachin ten zong amau gam ding, amau area ding tawh, CNL, Ta'angte tawh hong buai ta uh maw. Mailate tawh hong buai ta uh cih bang dinmun dong a hong tung ta uh. Manlang in ah hun om lai in ah, CNA te in ah Zogam hong luah khit ma in ah, manlang takin ah Zogam ah, Zomite, i Zogam, i leitang le i Zomite omna khempeuh, i ngeinate hoihtaka i kep bit ding mate. Mite in hong lak nop tek ciangin ah, i lak kik nop hang na baih nawn lo ahih man tu hun tu laitakin ah Zogam galkapte tawh khut kilen khawm in ah Zogam kuamah ai tuam hi lo, ei teng a mah ahih manin ah, hoihtakin kem kit, kem bit in ah, i gal, i minam gal taktak ahi tu laitakin CNA te pen i do khop ding hi ci. Ei gam khangluite in ah, inn gua hah lo, gam gua hah a cih bangin ah, i Zogam sungah gal CNA te hi zah ta a om in, ei pawlkhat in ah, ZRA te tawh kido hi le hi bang hi. Amau tawh, amau a le la le, a le, a zawh a le zawh cih dan a koih suk mawk in ei pen Falam gam sungah gal do kha va pai mate. Tua zong hoihtaka ngaihsut huai mahmah hi. Inn kizom diudeu pen i inn vengte i inn kang ziahziah ta, ei inn zong lawh ding cih i theih ning nge pen i vante hemkhia lo a, inn vengte a khawng va buaipih ahih leh, phelh zo tuan kei le hang, inn vengte inn phelh zo tuan kei le hang, a tawpna i van teng lakhia man lo a, inn zong kang tum in ah, i van tum tawh i leh i lam teng tawh kang tum thei maw. Tua ahih manin ah, a masa in ah, inn vengte inn kang ahih ciang kei zong ka inn hong lawh zo kha leh ci in ah, inn sunga i van milte mate, tuate lakhia in hoihtakin koih in ah, inn hong kang veve de ciang a hua lai a, kei a zong tua inn vengte hong kang ma in ah, ka inn tung teng tui buak phot ning in ah, mate, ka inn tung hong lawh zawh loh nading tui buak ning, kikap huai ning cih dan dinmun ah nei le hang, i dal khawhna nei le hang, tua hi leh i galte in hong nawk zo lo ding hi. Zomite i cia lek tam i ci diam a, a thu a gengen in a Chin Pyine sungah ei pen, Chin Pyine sungah teng li le lang, teng li le lang sungah ei pen teng khat le lang bang kipha in se tung sa se khat hi. Ci tak thei ci mahmah mate, online sungah gengen zo mah lai. Ei zah pha lo mi 1000, mimal 1000 sungah pha lote in thau hong tawi, 10000 sungah pha lote in ah thau hong tawi in ah, ei lakah thu nei khum dekdek maw. Tua dan hi in ah, Zomite pen cia lek tam lo ding hang a, i vekpi in ah kigawm in ah, i gal ding, i gal dingte do khawm in ah, i Zogam hu khawm in ah, hu khawm in ah, kem khawm ni. Tu laitak tu dinmun lian ah, i gal, i Zogam sung, i Zomi sung hoihtak a i kep zawh kei a hi leh, mailam ah set pen tam nawn lo, tam nawn lo kha ding hi maw. Meileng pai bang hi leh pen a tuai, a kongkhak nunung pen khawng thei ahi, hi thei lo thei ahih manin ah mailam ah hih bang hun hoih i ngah theih nadingin ah paulap hoih i ngah theih nading hun hong om nawn lo mai thei ahih manin ah tu laitakin ah Zomi thautawi khempeuh kipumkhat nading hanciam ding hiam? Supporter-te zong mun tuamtuam ah ka gengen mah bang tun kipil mahmah ta maw? Kipil mahmah ta in ah thu kimang mahmah ta in ah thu tampi tak kithei ta in ah Malaysia khawng ah zong Pasian thupha tawh mate Pasian in na hong sem in ah khangnote zong ki-it thei kiho thei pawlkhat hong om ta in ah nakpi takin lungdam hiam? I thugennate thungetnate Pasian hong dawng in ah eite i kisatsa kihuakhuakte tawh i Zogam sung kiphel lo ding a, kam le kam kinialna khawng peuh tawh khutlum khawng kingah het lo in ah laimal tawh kinialna khawng tawh khutlum kingah het lo in ah i ki-it dialdial ding. Lamka lai kimuh khak lei aw na hi maw nang Zomi maw cia kiho dialdial a mate i ki-itnate i kipumkhatnate i khansuk semsem nading mite hong mun khempeuh ah ki-it in kizakta in mate kikhual in hi lehang mi nong simmawh ngam lo ding hi mate. I Zogam sungah Zogam galkap teng thahat in ah hi hen la hoih takin hong control zo hen la hi leh i Zogam sung hoih takin control zo lehang mun tuamtuam leitung bup mun tuamtuam ah minam dangte nong zakta pah ding hi. Minam dangte nong pimuh nong simmawh ngam nawn lo ding hi maw? Tua ahih manin ah tua i Zogam sungah i hat theih nading hanciam ding hiam? Mun tuamtuam gam tuamtuam ah hi Malaysia khawng ta le mun tuamtuam ah i nasep i silbawlnate namdangte nong simmawh hong neumawh i cihna pen a dang hi peuhmah lo. Zogam sungah i Zogam a kembit ding thautawite hi ta le thuneite hi ta le en kong huh zo lo hatsak zo lo hi manin ah amau thanemna pen ei zong a thanem mah ei hi. Zogam galkap a thanemna a hat lohna pen eite thahat lohna mah hi a, tuate hong thahat loh ciang eite mun tuamtuam mite simmawh bawl teh suak i hi manin ah kuamah peuh in ah hanciam ding hi hang. Nasep lo sum le pai, thalawh lo a sum le pai ngah lo a an nene kuamah om kham lo hi manin mate Zogam le Zomi a dingin ah nasem thei mi khat peuhmah in ah i omna gam tektek panin ah dollar 10 ahi zong ringgit 10 ahi zong ah mi a nasem thei a tum sang peuhmah in ah Zogam le Zomi a dingin ah kikhia in kikhenkhia lehang an ngawl liang sam lo ding hi manin ah tua in i Zogam sung kua zo ding hi manin ah tuni a kipanin ah a thak in ah khang lo in ah Zogam le Zomi a ding ma pang khawm tek ni in ken tua teng tawh hanthawn ni in ah gen tel sak pek a om le zong maisak un la gen sa mah bang in ah veina tak tawh kam kipau hi a, pilna siamna kimasuan hi lo ahih manin ah gen tel sak pek omte ngaidam bawm on na kiatsak un ci-in ah ken tua teng tawh kum ngei lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, Pu Pi Tang Kim, lungdam ei maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah a diakdiak a mate hih i lucky ticket te tawh ahi zongin ah tua khit ciangin ah Zomite in ah i pankhop theihna maw. Ni khat a pek khat zong tung lo maw, ni khat a pek khat zong tung lo. ZNV Club ah hong lut leu cin pen hih bangin ah i vekpi in ah i ni khat a pek khat zong a tung lo maw, pek khat zong a tung lo i sum pen Zomi teng khempeuh in ah gawmkhawm hi leng hih danin zong fund zon kul nawn lo ding maw. Tua ahih manin ah ZNV Club ah zong lut un. A lut man pen 100 hi in ah tua khit ciangin ah khasim a pen 20 bek hi maw. 20 bek hi in ah i Zomi bup pen tu laitakin ah USA gam sungah om Zomi bup maw, teng khempeuh pen lut hi leng pen hih teng panin ah zong fund a zon kul nawn lo a kilan zo ding maw. Tua khit ciangin ah a gam tawh kizui a hih ZNV Club a kibawl ahih manin ah lut tek leng pen i gam sungah pen nakpi taka daihna hong om ta ding maw. ဒီနေ့ ကျမ နည်းနည်းပေါ့နော်၊ ကျမ ဗမာစကားနဲ့ ပြောချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ပေါ့နော်၊ CNF တွေက သူတို့ စကားပြောတဲ့ဟာတွေ တကယ့် ကလေးဆန်၊ ကလေး ကလေးလို စကားပြောတယ်။ ဆိုတော့ ကျမ အရမ်းပေါ့နော်၊ သူတို့ ဟားခါးနဲ့ စကားပြောတဲ့ခါကျ ကျမ ရယ်ချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ သူတို့က ဒီလိုမျိုးတစ်မျိုးကို ဖျက်ဖို့ဆိုတာကတော့ ဘုရားခွင့်မပြုရင်တော့ သူတို့ လုံးဝ ဖျက်နိုင်မှာ မဟုတ်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။ အသက်ရှင်တဲ့ သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်တဲ့သူ ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်။ နင်တို့ကလည်း CNF ဒီ လူမျိုးတွေကို support လုပ်တယ်လေ သခင်ယေရှု အသက်ရှင်သော သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်တဲ့သူ ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် နင်တို့ရဲ့ လုပ်နည်းလုပ်ပုံကလည်း အောင်မြင်မှာမဟုတ်ဘူးလို့ ကျွန်မပြောချင်တယ်။ အဲ့ဒါပြီးမှ သူတို့ကပြောတယ် နင်တို့ပြောတဲ့ဟာ ဘာပြောလဲဆိုရင်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့က လမ်းကို ZRA တွေက တားဆီးလို့တဲ့ ကျွန်မဒီနေ့ ပြတ်ပြတ်သားသားပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့နယ်မြေမှာ စစ်ကောင်တွေ လုံးဝမရှိဘူးဆိုတာတော့ တိတိကျကျ အားလုံးကသိဖို့လိုတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် နင်တို့က နင်တို့သေတဲ့ခါကျရင် အဲ့လို ကျွန်တော်တို့က လမ်းကို ZRA တွေက တားဆီးတယ် မပြောနဲ့။ အဲ့ဒါမျိုးတွေကို စကားမသုံးနဲ့။ ကျမတို့ကတော့ လာရင်တော့ ခုခံမှာပဲ။ ကျမတို့က နယ်မြေကို ကျမတို့နယ်မြေထက် ယူလို့ရရင်လည်း ယူမှာပဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ နင်တို့က စခဲ့တယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ကလည်း စမှာပဲဆိုတာ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်မဒီနေ့ပြောချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့က ရန်မစနဲ့ ရန်စလို့သာ ကျွန်မတို့က ခုခံမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် လူဆိုတာ လိမ်စရာမလိုဘူး။ တနေရာတကာမှာ လိမ်ပြောဖို့မလိုဘူး။ အဲ့ဒါ လိမ်ပြောတဲ့ဟာ တကယ်ရှက်စရာကောင်းတယ်။ နင်တို့စကားတွေက ဘာလဲဆိုတော့ CNF တွေက စကားတွေက တကယ်ပဲ မယုံကြည်တဲ့သူနဲ့တူတယ်။ လိမ်ညာပြီးမှ ကွိတ်ကောက်ပြီးမှ နေရာတကာမှာ လူကိုလိမ်ပြီးမှ အနိုင်ရချင်တာ။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ လာတဲ့အချိန်မှာ ဘာဖြစ်လို့ ဆုံးရှုံးတာလဲဆိုတော့ သိဖို့က ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်သော ဘုရားသခင်နဲ့ နေတဲ့အတွက်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဘုရားသခင်က ခွင့်ပြုမှာလည်း မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ပြီးမှ ဒီ CNF တွေကပေါ့နော် တကယ်ပဲ တကယ်ပဲ ရယ်စရာကောင်းတယ်။ စကားပြောတဲ့ဟာတွေ တကယ်ရယ်စရာကောင်းတယ်။ ကလေးဆန်တယ်။ အဲ့ဒါကို ဒီနေ့ ကျွန်မ ဒီနေ့အနေပေါ့နော် ကျွန်မပြောချင်တယ်။ ကျွန်မတို့က နင်တို့လမ်းကိုလည်း မပိတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့နယ်မြေမှာလည်း စစ်သားတွေမရှိဘူး။ အဲ့ဒါပြီးမှ ဒီခါမှလည်း နင်တို့က လာနေစရာမလိုဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် ကိုယ့်နေရာနဲ့ကိုယ်နေကြပါ။ ကိုယ့်ဒေသမှာကိုယ်နေကြပါ။ မနေဘူးဆိုရင်တော့ ကျမတို့ကတော့ ready ပါပဲ။ ကျမတို့က လုပ်မှာပဲဆိုတဲ့ဟာကို ကျွန်မပြောချင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် ဒီ CNF တွေက အခုမှ အခုဆိုရင်တော့ လူ 400 လောက် လာခဲ့တယ်။ လာပါ ရတယ်။ ကျမတို့နဲ့အတူ ဘုရားသခင်ရှိမှာပဲ။ ကျမတို့လည်း ခုခံမှာပဲ။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် ဒီနေ့မှာ ကျမက ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ ကျမတို့က ဒီနေ့နိုင်တာ ကျမတို့က ဘုရားသခင်က ကျမတို့နဲ့အတူရှိတယ်။ ကျမတို့ကတော့ မလိမ်တတ်ဘူး။ ကျမတို့က ယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။ မလိမ်တတ်ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်ပေါ့နော် အခုအချိန်ထိ ကျမတို့က အောင်မြင်တာ ဘာကြောင့်အောင်မြင်တယ်လဲဆိုတာပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့က သစ္စာရှိရှိနဲ့ ဘုရားသခင်မှာ ရပ်တည်ပြီးမှ ဘုရားသခင်ရဲ့ စိတ်နဲ့ညီအောင် ကျွန်တော်တို့က လမ်းလျှောက်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ကို ဒီနေ့ထိ ကျွန်တော်တို့က အောင်မြင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။ နောက်ပြီးလည်း ကျွန်တော်တို့က အောင်မြင်မှာပဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က အသက်ရှင်သော ဘုရားသခင်နဲ့အတူ လျှောက်လှမ်းတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့က မမှန်ဘဲနဲ့ သူများနိုင်ငံကို သူများနေရာကို သူများဒေသကို မလုတဲ့အတွက်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့က အောင်မြင်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျွန်မ ဒီနေ့ပြောချင်တယ်။ Supporter တွေကိုလည်း ကောင်းကောင်းစဉ်းစားပါ။ ကိုယ်ပေးတဲ့ဟာကို ကိုယ်က တကယ် စစ်ကိုနိုင် တော်လှန်ဖို့ပေးတယ်ဆိုတော့ ပေးပါ။ တကယ်လို့ပေါ့နော် သူတို့ရဲ့အလိုခံတဲ့အတိုင်း ZRA ကို စစ်တိုက်ဖို့ ဇိုမီးကို အမြစ်ပြတ်ဖို့ဆိုပြီးမှ အလှူငွေကောက်တယ်။ ပြီးရင်လည်း အောင်မြင်မှာမဟုတ်ဘူး။ အမိပျက်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးမှ ကျွန်မဒီနေ့ပြောချင်တယ်။ ဘုရားသခင်ကခွင့်ပြုမှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်မတို့ကယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။ ကျွန်မတို့အမိပျက်အောင်ဘယ်တော့မှတိုက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့သွားတဲ့လမ်းကမှန်တဲ့အတွက် ကျွန်မတို့လူမျိုးတွေကိုလုံးဝအမိပျက်အောင်တိုက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ ပိုက်ဆံကိုပေးပါရတယ်။ အမိပျက်အောင်ကြိုးစားပါရတယ်။ လုံးဝအမိပျက်အောင်တိုက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်မဘာဖြစ်လို့ဒီစကားကိုပြောလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ကကျမ်းစာနဲ့ယုံကြည်သူဖြစ်တဲ့အတွက် ကျမ်းစာတိုက်တွေ့တယ်။ ဘုရားသခင်ကလုံးဝခွင့်ပြုမှာမဟုတ်တဲ့အတွက် ကျွန်မပြောချင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်လူတစ်ယောက်ကိုအမိပျက်အောင်တိုက်ဖို့ အလှူငွေထည့်တဲ့လူတွေလည်းကောင်းကောင်းစဉ်းစားပါ။ ဘုရားသခင်ကကိုယ်ယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။ လူမျိုးကိုအမိပျက်အောင်တိုက်မယ်ဆိုတာကတော့ တကယ်ယုံကြည်သူရဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ ထိုက်တန်သလား မထိုက်တန်ဘူးလားဆိုတာ ပေးကမ်းတဲ့လူတွေ ကောင်းကောင်းစဉ်းစားပါ။ ဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်နဲ့နေသလား မနေဘူးလား စဉ်းစားပါ။ အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့မှာကျွန်မပြောချင်တယ်။ ကျွန်မရဲရဲချင်းချင်းပြောချင်တယ်။ အောင်မြင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးမှကျွန်မပြောချင်တယ်။ ကျရှုံးမှာပဲ။ လာတဲ့အတိုင်းကျရှုံးတယ်လို့ လာရင်လည်းကျရှုံးမှာပဲဆိုပြီးမှ ကျွန်မဒီအနေပြောချင်တယ်။ အခုချိန်ထိနင်တို့လာတဲ့အချိန်တိုင်းမှာ ကျရှုံးပြီးမှပြန်လှည့်နေတာပဲ။ နောက်လာရင်လည်းကျရှုံးမှာပဲ။ ပိုလာရင်လည်းပိုကျရှုံးမှာပဲဆိုပြီးမှ ကျွန်မပြတ်ပြတ်သားသားပြောချင်တယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ Tuni in ah lungdam in ah mate, hih Facebook pan in ah a lei nuam ten zong maw, a lei thei maw. Tua khit ciangin ah den a ka gen ZMV Club a pang nuam te zong mate, hih Zomi a dingin ah ni khat pek khat zong a tung lo mate, kha khat a 20 maw, a pau-an nuam khempeuh zong hong ki-welcome hi ci. Tuni in ah hong gen nuam ing in ah, lungdam in ah, thungetna hong nei ning in ah, tua khit ciangin ah tuni i laikhak mansak hi ni in ah, tuni hong en mante le hong en lai dingte le Zomi a dingin mate, i lungsim i khensat mate, den a ka gen a thupi mahmah, den a ka gen a thupi mahmah bang hiam cih leh, tu laitak pen a kisam a sing om lohna a gua a kizang pak hi a, hihte pen Zomi makai taktak ding cihna zong hi lo a, cih lohna zong hi lo maw. Tua hi ciangin ah i makaite tawh i lungsimte buaisak lo in ah, aw, sum a ne sim tam maw cihte tawh i lungsim buaisak lo in ah, tuni in ah kei sing om lohna kei a kizang hing, kei in ah ka lungsim ka sunkhiat kei leh piang lo ding hi cih tawh i lungsimte pen tuni in ah makai cih bang om lo a, i vek a makai i hih manin ah i vek in ah i lungsim pen a thak a thak in ah sungkhia in ah i gam a dingin ah i tawi theih bangbang tawi in ah i thungen theiten thungetna tawi ni maw, sum pia theiten i sum tawh ma pang ni. Tua khit ciangin ah i hun a pia theiten ma i hun tawh ma pang ni maw. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah tuni in ah i gam a dingin ah a kuankhia maw, ZRA galkapte khempeuh zong zahtakna lianpi pia ing. Bang hang hiam cih leh, USA a om hangin ah gilkial a thuak ngei lo khat zong om lo ding maw. In ah amau pen gilkial thuak hi. Tua pen i zuau hi lo maw, bang hang hiam cih leh, ei thei ding hi teh, ken ka piak tawh an ne ding hi leh pen ni khat zong, huan khat zong pha zo lo maw. Tua ahih manin ah bang hangah amau gilkial thuak lo ding cih pen tuni in ah a ngaihsun in ah gilkial dangtakna na thuaknate khempeuh uh na sisan un ah, i kam le i lei ah, ni khat ni ciangin ah note tawh gualzawhna pawi kham ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing in ah thungetna nei ding. Itna Pasian Topa, na tungah lungdam ung. Tu-in ah nangman kitangsamsa le kulsa na hih manin ah, Topa kal khatin ka neih uh sumte hong nei theisak zel in ah, tun ah Topa ni 200 val, ni 300 kim bang a cing phial sungah Topa nangman hong tonpih in ah kipelh het lo in ah Topa, Zomi adingin na kitangsam na sakte nitak simin Topa nangman hong pulaksak in, kitangsam na sak simin Topa nangman galte hong dopih in, kote lamah hong pangin khatvei zong Topa aw gal lelin hong nungkiksak ngei loin gualzo in lungdam pawite nong khamsak den manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Ka kham lai ding uh Topa nong piak ding van hauhna lei hauhna thuphate hangin zong na tungah lungdam thu ko ung. Tuni-in ah Topa ka lungsim sung vuah nangma deih loh ka ngaihsut khak uh om leh tuate hong hepkhiatsak inla, Pa aw nangma deih lungsimte hong guan inla, nangman Topa aw nong piak leitangte Topa Pasian nangman kem in zunin a kithehthang Israel mite na kaihkhop mah bangin ah nangman Topa hong kaikhawmin ka gam vuah bawngnawi le khuaizute hong luangin, Pa aw a lamdang na hoihnate sang kik ding, mu kik dingin gualzawhna pawite hong khamsak ding na hih manin na tungah lungdam thu ko in, ka hun ka vai khempeuh nangma khut sungah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen.